Dolok bahai tongbai ang tini nong basang phaimani hingkai gan thaja thani resap khandanai gan rok wngkha chini bai Kristina Jamatia ni bwsai norjotna china singer bo onek talented borok gan sweimano resapmano ang kisa heno resap nainai karon gan ni resapnani kisa sok tongo bongni gan no phano ba buni gan no aboni bagui ang tabuk resapnai hintongo Sikili bamsayo khana no selago odila sawo nung gana wo phaike lasima haibongo nung gana wo phaike khatang ma hai kisa ngo no kyake saslang ni nokban sipsawi phaika dong jara mosangrui kelang khadong nung wansuk tei ani khawa bo wansuk malai phayo kobude ang kharkha Taga sekok mo oje gan sama jagawo ani khorang onek ta hamya khorang hamya phano resapkha jodi norok tesa mohno srai srai khe khangna musungkai bate onyo gan no srai srai khe khangna musungkai norok comment khaji please subscribe khaji jara ani channel kadal hingkai tei jara naitongna musungna rok kadal video tesa like rok ritoni di subscribe rok khaiton di kata video da khanyo notification manana tei jotono hambai ani ogan khana toige phano buni copy phano ang resap ka ani kaisa sok ni bagui amchungno tata